Chingencho au ayuare ye chikala au na wigo ayuiga watati proval net gauges au bunabono mbabwata normal corrugated na wigo box corrugated aswigo babwata boomerang ayuare aye chigage emeronge tato asama bati alia aye chigage emeronge bere na isaro na isato mbabwata tile provals alia au oriental elegantal versatile grows na wigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na wigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Gray, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na wigo na Green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukanyagwe customer mbabwate bintu bindi wigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari lero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchanye warrant na wigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Uhuru Superstores yego toka se nyumba ya Uhuru Complex imiyo muchuligo busongo iyo erange neduka ya Safaricom wigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere ange nebengi ya Credit Bank asamange bakere simigwe trase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Edwani yabugire ayo mwaro karugetanda Edwani yabugire ayo mwaro karugetanda bana mbare njara ayo mwaro karugetanda bana mbare njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege. Karibu sana na ndio mwancho murigire ase evire biga na kero togendete no murobiro obwitwani ya getembe na abuna konyana chikire uko manya aiga se studio na kyo ande no mogeni oyo turache kumurikira etaro yo mugusi kuchase amagacho ari aikuru enene nabo igochira chiri umurai winsanyara tukurira orugongo orogusi nabo igo anake nabo kunyara usange kirengire kyao wetera ase chinse mocha Facebook nabo igo YouTube erinde tunyara kumanyanga ogosemeria ankoraro osentu bwate ukuigena ase chire chiga igo asinchira yaben yara kusanga nento krubono wika ekero turache gukora Josephat mumanyi mbia mono sana. Yes, good morning. Good morning. Karibu sana ase studio. Mbia mono sana. Matrida. Yes. Mbia mono tiwe tinga andake taro ayenko bwati taro ya bene wiki yaita. Tinyari tugotwara taro. Buno manyete ekero okwende taro. Wikero tware egigo chikokora setare iyo. Nabo igetaro oni geta etarwe asengencho kwariganiwa igo tare iyo tinanye manyete na tinariganire nabo igo no na kwariganiwa timanyete go sengo chako jetara nare bia mona sana amanyo moncho murikirere tare ao nabo igo nkere kike narali ali okora use ibakari ao ndireli buna ayibuno mogusi asama tukaigo mbia mona sana umuralia naenda soko ngari bageri. Nje samaria tangoro kwa Josephat mumanyi mubagi nigo nkuru ase kenyoro kya buchura ase ward ya Kitutu Central ime ya Kitutu Church South inche nigo ase profession yane nigo indo mwarimu nigo nde theologian nabo igo ninkoleta mangana public administration, peace and conflict, mangana human resource, amangana a criminal investigation. Ebine bintu byane enkolete aso mabwane nabo igo na abeire esemermo yane ngokora nigo ngokora mermo anene asichinse cheisiko na mono asense ya Norway ebuna a salesman ase a company kurukunosk pokfolag. Okay. Bia mono sana. Bia mono sana, karibu ase studio.
watebire umetu kwa watu kirechita itochi nyingi baka bona ai no mwana siasa naende samangana siasa ono samangana siasa inche no mwana siasa omoke ase lira balito lya Gusii ose sensei ya Gusii yes ase ngenchonga na inche ase mwaka 2027 ninte na ase kero kyobo senator wa Kisii County ase go nintagata banjero mwana siasa Bia mana sana karibu. Watebire nga omonto kogenda ase etaro bunetaro yaringe ewiki eta kuchase ya magacho ikuru endene. Bakotoke andake ko aliganirie endo to alekerenga. Etare yiga inkiura nyari gukwanira ekiroko yerigereria yonsi idea ya abantu bari bonse banyarete utara gucyarora nabwo ni kati chira chiri umurai wense anyarete ko batoka. Ebicha kwanyore kurase tare nereri. Aibuno Mogusti. Ndase gotebanga etaro bunetaro otarambia kolero rere binta sense na korwa asore gosuka guchia asande na arombia ase taro yaba ase abana baminto bakorwa mwanya getinge gose koruma Gusii guchia sense ya Nairobi gose somo chomanene ase nyomberi yobogambi ya State House yes nabonda atware mixed feelings asogotaroku litangani njabwate emeskosko yaye ase amangana yo kogenda ase ngencho kero kende nabande na njaywe kante ngabatigirunse nabande babwate birero byabo asokogenda kulia lakini ase ngana yo kogendera ne ngane ngiya ase ngencho una tokuligerere kurwaze Biblia yes omorwote narorangeretie abantu gochia se omoyego monene abantu mbaita bakogenda kare batagenda tena baligetie abantu no kurwa se chipara erinda kabaira asomo yego yo omonene bwenyangi na je nitagatote bomorai bwense buno morai bwense mbya kora ase ngencho kurangeria abantu baito kurugusii ase ngencho yokobaira asense ya Nairobi yes kero kenda abande kenye yabaira kongo goikase omocho yo Nairobi na mono abande baita abange nturaikase State House igo nabayange privilege nene yo kwendaria kuri nita ketagoteba naende nabwate njirende yo kubareta ke anto bwate State House yaito enke ya Gusii ase ngenchi yo kwambuka mondeti abantu abange nabayanka begente kia asare buno murai bwense koreta omoyego yo monene erinde ocha se State House ito ose nyomba yobogambi enke ya Gusii yere moina igegetie kenene kierera egionja kuboli State Lodge bona yi State Lodge lakini State House anga njabwate getie kenene kubwegetie kirikere iga Nairobi ose ngenje getie gito kierera gegese golf course yakabera abagusii bonse bayango charia nabayango chakonyorekana nga abantu abange baikeranire asomoyego iyo ase ngenche obwange nabo igo ebe biastore bna egesa kukyoma Gusii mbia muno sana korende taro ya korekanire bachire banyore chira gose chira chalirwe chire chinyinge ekati ya magendero gose amagendera ali aguchia ogwikirani gwakorengana no murai bwense aro nore no bwate bokongo gose ngwanyarete gotogia naye chira chiri omurai bwense korwa chira sa abantu baye anene abantu ba Kenya ne haki yae korwa chira na mono chire echinde tikyarenge chira ne bintu byarire tuchira kare osibya gwente gokorwa ange go korwa chira eria kabire ndagoteba it was kind of promising the Kisii what had been promised before igo chire chiri chingeni naende asomora yoito bwense asokuruchira no muya sana igo ekyonige irorete ase enaro yayengi yayo kurwa chira wocha saba Kenya bone gente kenene no wikirani we chire kurwa ira tari gente ke kon lakini wikirani chire na kikere gente ke kon yes andake naimukia abantu kurogusi abarusia sobo achiko bayariera chira cheo volimo asama gacho State House
kende gionse nabo kerakorekana ase ense yaito ya Kenya tari ande tari ase ekanisa tari ase amagacha abunge gose tari ase amagacha yense kende gionse nabo kerakorekana lakini era abo omogoko oito omuya ase ogoikerania gwechire echi chirire chinyinge mono naroche chirang'e chirang'e kianda gose 10 ase abanto baito ba Gusii igo chise koba chaikeraniwe echiraikeraniwe ase omogoko bwa Omogusii lakini ekororekana ng'a egento nkere giachisugumete ase eng'encho ya ogochiria na ogochikirani kwaye ogosugumagete nkoro koraba omogoko bwa Omogusii ase eng'encho egento gete ekekero kende giasugumire nonya na omorai bwense ase eng'encho ogoikerani chiira kero kende ariete chingaki chiri chinkoro naende bono orore ng'ati gachikirani lakini ribori ndiri why now okosuguma okongoroki naki kwabori ng'a why now inki andake koreng'ana nayo kagerete ng'akererete giasugumete omorai bwense kwemoketambukira buna kerio omorai bwense nabwate pressure korwa ase egesaku anene kia Gusii ase eng'encho oroche ntobwate omomuraito okorokwa Fred Okengo Matiang'i ase eng'encho ya eriberera ria Matiang'i okorora ng'a naki amobetereirie ere koba omwango ase eng'encho ya okorora nki kirakora emeremo ase chingaki chia bono ase ogoikera egesaku mono kia Omogusii igo chiire echi chise goikeraniwa buya naende nabo ndocho omorai bwense nabo arachikerani buna akororekana amang'ana aya arwete 10 ase Abagusii aise nabekororekana ng'a nabo arayekerani arayekerani bono etiki enene nigo eragende ase omosike Fred Okengo Matiang'i ase eng'encho eng'ana enene eri watebire ng'aki koreng'ana na okorora kwao nabo oroche arachikerani tigirire ngo amang'ana buna bono chipara oroche ase amatuko amange chipara chabere chikwana nachio abarai abange bagotumeka koria chira andake inki Omogusii bagakiara atware asa amatukare bosio tutebe ng'a chire chika chanyare koba chigwikiraniwa bono tabuga tincherende gotatiga gwikirani chire echi naende ase eng'encho namanyete nabwate ogosukuma okonene korwa ase egesaku kia Omogusii namo na ase eng'encho bateneneria omwana obo igo chire echi ase okorora kwane nabo arachikirani buna eriatebete ng'a narosie epara korwa Bomet rogoro eche Kabrong eche Kisii nabo okorora ng'a nanyegareirie nekero ayegareirie nabo erabe buya ase Omogusii igo Omogusii nabwate ribaga rigiya ase eng'encho babwate omorwaneri bwa ekero kia obopresident oyore Fred Matiang'i bono nkogerere ebinto ebinge birache gokorwa ase ense yaito ya Gusii okuna kokorora kwane na buna Omogusii naki abonete kwebeka ase amatuko buna ekero yatokire ng'a wako kwenye njia panda Abagusii abange bono omonto agosinyo ng'a aratogia serikali eyerora ase amatuko ayegeri ndamagendera ikerane gose adivert attention yaye naende gocha ase Dr. Fred Matiang'i ekiagera abange babere bagotera na omwana oito kero omonto nabwate obosibore bokoba ase akoba nonya kare Omogusii igo omonto onde taiyomigire na gotebu ng'a goikera abe maiga ya Matiang'i ase bono naki ekio oroche abana baito abange osaba abaiseke na bamura baminto bachiere tari State House mbamanyete ng'a ntobwate Matiang'i naende Matiang'i ngotenare kero geke lakini ntobwate obosibore bweke katiba ase kero omonto gwanja ase akoba ekiagera eyeterie esegi ya okorwanigwa ng'a kobetererigwa base okoba korende okoba gwaito ose nkwano yaito ya bene ase Gusii bono neri ng'a ntosugetie omomura oito ayonse nanya koba lakini ntomaete ng'a entwe omorengo oito buna tokogenda tiga totenene ase omwana oito ebinto kibirakorekana ase eng'encho gotenena kwaye naro mbuya mbuya mono kigima wakwanire Dr. Fred Matiang'i kwaye bang'ana nde ntobwate candidate yende omosike David Maraga kurasa rogongoro rwa Gusii omosike Maraga nere ase kikatiba nabwate oboene ase eng'encho gotenena ekero geke nonde korwa Gusii atake gotenena ase ekero kia obopresident nariganirie lakini nonya gagotenena tiga amanye ng'a eriso ria Omogusii ng'a eriagete gochi Omogusii taigochi koba diverted
ne side so chinde chitari Fred Matiang'i ntotagete kurwania omonto nga tumusiekere isiko ase ogotaka ambition yae ase obogima bwaye teikera nase eng'encho Fred Matiang'i atenenere ekiagera omogaka maraga nabo oranyora ororire emiaka yaye nkoerere nere ase ogotaka kwaye goikerana goikera ekerenge ekenene kia obogima bwaye na okoboria obopresident giatagete self actualization bono ntokomotanga echigo tokobeire emiaka 80 gochi 2032 tatene nase eng'encho ng'a Fred Matiang'i otene abagusi nabang'aini mbamanyete nyonye marago tenene nabwate oboronge bwaye bogotenena lakini abagusi nabagusi mbamaete ase eriso riaye riagete ase Matiang'i araire omogusi no aragende manyanga Matiang'i nateba bono iga naende gochia omwaka onde ng'ango gosupport yare omogaka Ruto ng'a naende omogusi ase ogotebererania obuya naende nabo aramosupport Neranyarekane. kende ngeo getanyarekana ase ense ya Kenya. Siasa is camouflage. Siasa keeps on changing. Ekererero tigekoba mambia. Muna Kenya yarenge kare oroje muna Kenya yarenge Harambee Stars kare taribone munere ntagete koba congratulate kwanza ase ng'encho kobua ense ya Zambia ase ng'encho batoretere teria tari ya Kenya igoro nabo igo ng'anche go congratulate omwana ominto Faith Kipyegon ase okobua kwa yabwete gari ase ense ya Boran ase chimita chiri 1300 nabo igo congratulate abamura baito baseno nakoa amagomba abamura baito bamaniyo ase ng'encho gosiria rituko ria igoro ekiagera omwana one Joshua na Karibu ebago support maniyo Biamono ikiagera omete omogambi andake nabo konyora ng'a amashabiki amaniyo okonyora ng'a nabarache kureact mpaka korembe lakini itari mang'ana iki kiabete na nari omuchakano kurende tari mang'ana na nekero tukwanira oburai buna bono okero tukurigeria oburai obuya buna at the county level kero twarigeria omurai wense onyari okorwa chire gocha ase orugongo rwa Gusii lakini kararigeria ngo andake buno omochio busonga kero kurigeria nonyenchira eserikali ye county yebangete egatie bintu binde mbire bibonete gwikirani wana serikali ye county lakini kwanyora buna kero tukona mang'ana echichiro ndakio kurigereria chichiro chireme ya Kisii county nonye county ya Nyamira tigankwanire mono chichiro chire county ya Kisii county ase ng'encho no mbirong'eti mono nintagete goteba ogotema okonene kwabeire ase serikali yomosike arati ase amang'ana ya echichiro otebe kene chichiro asa mang'ana ya echichiro in terms of esobwagacho chichiro chiatemire kwagachwa ase county yaito ya Kisii ekio toita monto lakini motebi naende ase akorire buya naro ase ng'encho oise korigereria ase chichiro chiaito buna daraja mbiri echirere buya oise korigereria Nyakoe chichiro chiaito chiarosigu naende ange chichiro nchigente korosiwa ne chinde chitararosiwa chire chinchigenderete chire process yo korosiwa igase amang'ana chichiro tintagete lakini enchiro siri gwikira enchira yekerero chichiro chigotumeka ikiagera ikero gukwana buna daraja mbili bada abantu ngobera bali kwarorire buneme basukana yabirige ko basa mutuka bwangiga abantu babiri bakubwatira nigo there is no order ekero kuriga somuchi obusonga especially ekera abantu nonyenchira abantu bako asa abantu bakoneria nonye chiro keraro nchiseine nchiseine abonchore bare busongo abonta ketoteba ng'a chiro nchiraisana naende capacity yo kobogoria abantu abakoria ebiasara ba Gusii teraisana teraisana nakeginateba gotema koroko batemira ase ensemo yechichiro lakini ayanda amange naganeiria so gwikiraniwa wechichiro chiria na mono anene gwakwanire daraja mbiri bwango igo mubasukana no bange chikwikibere chiaerire ase igaria daraja mbiri echiro yaito na kwana naende kurwa ase biteseni binde bya TV ngatebanga aria para tigaba bege chichuma chikoena kyogotanga emebasukana muneyo akera abantu bakonere matari lakini kolende kirenge kenene ekiarenge ng'abantu bonsi bagenda ase echireria nene yagajetu lakini muna gwatebire chireria nene tekonyana gwa accommodate abantu bonsi na kiabande nande batigarire tari chirone mebwente koba ekiagero muraibu ensotebire ngo batukale chiribu chimilioni 500
gocha bosongo chicha korosi chirene ne me omoche bosongo gokorigereria ribagariro rindi roro ase chikaunti chia Kenya county ye chikaunti zabati amaremo ne county ya Kisii igo enchirara kore konyoro boremo nabe erabe eyegekone lakini ndende nabota kitoteba ase echiro yaito ya marigiti ise konyoro nere njira yokorosiwa chinyomba gochigoro chikoroba naberabe buya nyora abantu bare hange gotira gochikore ebintu gochikore kera abantu bande ebagotaka babe first na second floor lakini korende nara abantu babe kebirengereri byabo nga keriota getege gotoka floor ya kane gose ya gatano ya sita muntu nabagotira na nde batobekere chirift rende twatirera echire inyaga koruchubese chigago chibwatoka tigiagachu obore mu boro bwa marigiti bonyale kobo obore mu karengana no roboti roboto beto obore mu bwa prisons prisons enganye gukorwali echiro eve kwaro timeti abo ekerengererie kyogose inkere horonge aseringane gwa kwaneria prisons ndiri ryokogokia sende nande mbatebe tinga babeke echiro prisons ebate batabata kubeka housing housing project yes. Itangani ntobwato muchando igoro ya this housing project nturamanyanga housing project yene yango ne ya serikali boli gosne ya abantu ogotamanya okwo naboko toretere mechando ntu una bamenyi bagusi ekera tokorra prison ya itera rusigwaria egera chinyombe chichibe kwonyo chikobe kwa lakini tokenjiri che serikali echire cyo muntu igo nabera benga obole mo bwaito bwaibo gose ya barandi grabbing ase igo tikaparato beka buya komanyanga chinyombe chichikwaga chuboli ne chiango ne cheito gose ne chiomonto na ntoko chikoma komboi ekiegera na kitura arubole mo bwa prison toboya tonya twaboira maboko y'umuntu igo tari umuntu uragira ensenene sana yagusi igo timore itabanga affordable housing no murobere bwa serikali murobere bwa bakenya tirabe kubuya kwene kigwanga no murimo omurobere bwa serikali buya asengencho nturaronde mono nyorire nyombe ria na gotebanga oirwe nyomba yae ase housing project area igo oburimo bwaito bwa prison tigaburakira tiga prison ya itira aberaria asengencho prison yoroje keraria ekoti no eranga nyagitari itoke ya ketiare chekera baroire babere ko prison no barange nere central place nera saga ya asogo ikera bokorerie ase prison area ite ya Kisii ekero kurigere structure yo muche busongo andake twarigere goso isoko ya compare bunobone county ya Homa Bay kwarore mpaka netie baigoe city status ese myaka 10 busyo ekero kurigere busongo okesamanga na devolution achaka andake ngogo kiwore nenchiro muche okororokana una watanga na goteba umuche Kisii no wate obokongwa banene mono boboremo ekero umuchi umigire nabo nyo planning ekoba emereme menene koje plan ekero mokoroni aretete Kisii ga na bwatete amangana ya location ya ni ya rengengia na haroche asekerango kirikia yekeranye begete gaiga nabo ya isaine naende nabo yango jakora na ndakanyebeka katikati ya macha abere amacha akorwa nyakomisaro na yanda akorwa erera rugoro igobone karekananga nabanyeretete akayibeko bokatikati bwa macha abere chindo chibere chibwata ine chiko chomera na daraja mbiri lakini bono oise kurigereria ase myaka yikorwa koruchinga kichie chomo koroniare abegete korwa sa macha kenonka na komisaro bono obo menyo bw'abantu bagusibwa abeira banene namagania abeira manene ase town yaitu ya Kisii town yaitu ya Kisii netagete expansion na expansion yeyo etaiyo sera abekwe igo asamangana yoko bange town ya Kisii na bebwa tobokongu bwaye bore bene bore very unique asengencho yogotatwara ase lakini rende nonya kera akeigo asamangana yipara na bata kera igorwe na mono asobo korere buna Kisii abere Kisii ngana ndutagete konyore constituency
ya Kisii Central erinde eri naendo na turanyale kumanage town yaitu ya Kisii buya constituency iyo nabera etere chinsemo chia Nyamataro etire chinsemo chia Getare egende chinsemo chia Bobaracho chinyanchwe Ekerorende Gesonso etirimboke igebe round erinde abantu bonse banyare ko ba inclusive asenge njoro je Kisii abere cosmopolitan bono ntobugata abantu abaikoyo no bari Kisii abanubi mbare Kisii abagere mbare Kisii abanyarwanda mbare Kisii abantu ku Kongo mbare Kisii abantu ku Burundi mbare Kisii iko Kisii bone cosmopolitan muntu ku Rwanda onsi aratenene asekerogo kyobo MP nyana aba indio roche mbaro baka no roche mo indi na rogora asinyari bari jaje bono gaya no go chia saga yo muntu abwenda kubuli kerokere muneke una wakebekire igo watebira ndakenga ise kwegwa constituency ko se ko bunge yae litangane kero tukurigereria entugwate serikali ya county na ntugwate unabono bukoreri bwe municipality omete ana omwancho murigeria nabo andake bagochiba kumenga bado chi municipality ngokora chire mirimo ekero kurigereria ingira kwanere gore municipality ya Bosongo use ya Kisii municipality ndanya ke government in another government yes ejie koreta kero kendo gwakana asobo koreri inga inkikere county government ekore na inkikere municipality ekore municipality una municipality nabo koranga ebekire asenjera etari kwerewe kabija yani etari korrekana inki babwente okora asengencho ntuarwete asechinga kichiri chetu abwate chimeya bone tobwate governor akirende asengencho bokoreri bwaime bakarete municipality yetanere nabantu bachore nabwata barai babo asengencho korana ki town yaito ekonyara kabage kwagacho nane na kiokora na bwabo roche bakonya ko rusie biosiki na botagora asengencho ko ena kinga obosera bwarekanire ase town yaito ya Kisii iko municipality measure ni gere within the Kisii town kinende nane ntobwate chi town chinke munabona chiabo Gembo chiabo Nyamache chiabo Keroka chiabo Tabaka na chirecho nchibwate oburai bwae iko ntaketa gote municipality is like a government in another government echichiranyare ko bachiko kwarusana nkumbera na bare ase in terms of development serikali bono tukwana serikali ya county ne municipality ana mona kero kurigire buna mochiore bune tawoniere obukorere bwae buna bore nkumbera na bare kimagendero nyore bakumerana tingo tago kwana mono igoro yo kumerana kwabo asengencho tingo kwana without evidence lakini noko semeria kwane no kwegena kwane ingankumerana bare asengencho na noko chorwa goja se municipality influence ya county nero igo nabonda tevenga ebare bara isekoba under the county government banga muna na banga chipapet chegavana mbiyo mono sana ikiro ukora cancer center ya Kisii boni gama gachari arora kande ngango tirale lakini yenere nchero mugusia boni takonyora magendero cancer center ya Kisii njachagete miaka ya rangebere kurmaiga ya nakie kintakete gotebanga omorai bwense niga agokore bintu kero kende wetera se pressure okonyora magenderero ne haki ya kiro mwananchi na monokera omomenyi o Kisii County asenge njoli tangani 20 na barwe bango gochia se serikali anene ya Kenya asego ntugwenda kwene kerwa amagenderero goetania gose tutaikobekero bikwasa binde byonse lakini bona ende okwagacho kwa cancer center kwa beire echombo cha kisiasa bona kiabeire enungu ya siasa elinde elio ogokore rukwaye ebe mna it's like tokenism toegwe elinde tokore gento gete igona nabo siasa ire siasa ya soire asamangana ya magendero lakini tari geta keire koba ni geta keire koba nga
Kisii ntobwenete gotwara cancer center ase eng'encho tobwate cases chinyinge chia abanto barwarire cancer totanyare kogenda muna gochi Kisumu gochi Eldoret gose Nairobi. Cancer center yaito niga ebwenete kwangoigwa erinde ekonya abamenyi ba Kisii tari ng'a gose mwegeme okitore gose mwegeme totari tokorera buna abakenya ase eng'encho naintwe tuna abana Kenya tokurwa ebango gocha ase serikali ya Kenya lakini rende sepati embe yakorerwa buna egento gia kisiasa gekobanga negesuguti tokoegwa ase eng'encho okonyora egento gete igo tari buya ntobwenta okorerwa amagenderero buna abakenya bande bonsi okwarerwa koganeti obogosira kwa okoganeri ase nsemo yende na togokora mangana buna bona ebiti Gusii Stadium kenyare gonchorerwa gose kenyare gokorerwa renovation igekere standards echa FIFA na togokwanera soneka airstrip ikigiaterirwe emiaka buna gwakinire kwabire gukigwa ne serikali chionsi au nditanga nande tigang'ire ribageri kwarigania abana baita basae baikire ase omochito Kisii korwa ense yaito ya Kenya ngima ase eng'encho okora amang'ana y'emicheso ase eng'encho kwamasisha abanto igoro ya climate change eye koba gochakera rero baka mambiende igo matuko atato ime ya Kisii ntobwata abageni babene barabasae korwa Kenya ngima ase eng'encho okoene king'a abanto bamanyigu naki ogonchoreria bwamang'ana yense gose climate change ase ense naki agenderete gwencherere kwerire ase ense yaito ense ngima igo tokwarigania abana baria ase chigosori abo barabe Gusii Stadium abarabe Kisii Polytechnic na Kisii School igo abanto baito na mogocha ase eng'encho goikang'e na korigereria emicheso eywo na komanyigu naki rire rigonchoreria ase obosi bwense gwetera ase okomenya gwaito gose ase ebikorwa bia mwanya banto ase obosi bwense tiganchakire egeti giaito kia Gusii Stadium stadium yaito ya Kisii yakwana amatuko amange tari bono yakwana korwenga kiongwae kiabere gekokorera renovation after renovation renovation after renovation timanye ti ninkikero mochanda bwegetikeria n'abantu tokobeka bagokora renovation yego se batamanye timeremo yabo ekiegera chibese chiabere chiko umorwaria gokora renovation nainde yatoka nkira ikera standard ya FIFA igobono igaiga Kenya ntobwati chi expert bakonyara gokora amang'ana engineering ye bitibiri erinde toikere standard yeri etakeire ebitimbiro osiri stadium chinyinge nchiro osiri ase chinsemo buna gokorigera nonya Western Kenya echabo bugungu chi stadium nchire chigendete korosi wichinde chiaro osigubia Gusii ninki gekogerekera ikire Gusii ekobegetiro oku eneri swana njengo na kwebori inganki gekogera tari korubone ngaki yarati byachaka ebyachagete ngaki ya uru na omosike ongwae biabeire keba naende keira nigu keremwa norocherende igo that is a lot of wastage okorekana sense yaito ya Kenya na mona sense ya Gusii ekiegera na whatever ebiti binde elsewhere byabo mabe byabo bukungu ne binde byabo Machakos ne biti bire standard byancheiro lakini rende ninki gekogera Gusiero ekonya goncho kananwa asenge njoko tebanga egetinkiraira na mono bono muna bono iga konya ntu tuisane getenge getigia Gusii Stadium kiabeire gia tokote unga ntota cha no iga tuachire stadium mari ntota na handirende na kirende naenda gochaka korwa e promise eye gotebanga egetina ane gochikwagachukere biya aina makumi amanene ase omomenyo Gusii gotebunga nande getikeri gochikore mukere biya ngankere ikera chi standard cha FIFA na nyo ngere ikera standard cha FIFA na kirende KFF ere okora ya chiesa ruoro igo bago kora magoso gochieseraria ase ngenjo KFF ose KPL na bere under the FIFA aina maswali manene tokweboria ase omomenyi o Kisii oso Gusii nabo igongwa kwanera amang'ana asuneka amang'ana asuneka kwanera bunango kina suneka neche kole ruga suneka neche kole ruga abantu mbakanetwe bagate ungango sukikubare egetikeri kebe expanded nande bagaikasi gete bagatebanga na gesukigwa asa tagoisa na kebe airport lakini bona iga no embona muna ateba tatebe tinge getikeri ngo kere airport airstrip ego tigara ege chikoba
it's a resumption in the works gichake gokorerwa kubarererwa ase amang'ana yegetieke egetieke tari serikali egochiata keirege kore serikali chama ganchi agwente gwekora lakini nere keraso etobugambi ebintu bitangani atotebeti gocha segusi ekiamba itike okuno mugusi kogo watera suneke getigie chindege bas bono ono egetieke nkebwata amang'ana kiaberege okwanerwa lakini egento mogokone asage kwanerete chinga kiage kwanerete wekage korere obonjorerigete aseng'enche ya omonto oyomo oitwateba ore riso rya gusiesi bono wekera ateme kogokia omogusi nande anchera nang'a egetike ringo korerukera amang'ana gete koreiri igo manyang'a omonto natagete weitere bweka gose gwekora kisiasa naende gentebete gokwana bono ase ogotomumeka gose gotokwanera igoro yegeti giasuneka gioka nebete ng'a airport nere yabwente koba arisironga ase ng'enche nabungusi takwanereti airport ya sironga akayemumeka ase amang'ana yegetiegeke yasuneka nyorenga no koboria kwa barai gusigatia barai gusi of course nabo bakwera chi proposal andake tokenga barai mbachanga mugeti kwa tore bintu biri byonsi baganeti gusemba bieti priority ese amang'ana ari bachiete gukobore kore bairete ase umurai wense ebe nabwo batachanga mugeta ase ng'enche okoboria aina amagosa manene lakirende nawe bange koyeba ere tange kwebe ase ng'enche nakwanete ere nakwanete ritang'ani ng'a egetie kenene gekorokwe airport nkebekwe ase ensemo ya sironga aigo ekina kingotebe gap yatikarete ase chi promise ria tutegoja gusi nebete getie kenene akagenda asagati nibaga nkwenda segeti igo egente kina kerekio nabwenete nanda aborigwe ekero nande barairane ase tare ria wateba kararange nande taro ya kabere abantu tiaba kwanere getie kenene gya sironga ase ng'encho nakereki no kiarenge ase program yae na mono ebara ya SGR ne aromba je kwanereti yango chagoete nsema ya Nyamira etirimbo gochibogere ekero gukwanera sironga ntubwate Nyamira University narite iranga ngocha kwere kegima university ya Nyamira yaletire kugusana na igatia bara inonye kurase gusi iyoka andake neche koba egintu kyo musasuko ase omumenyi we county ya Nyamira koretwa kwe university ase omoche Nyamira tari omusasuko bwa abantu ba Nyamira boka era abo omusasuko monene ase abantu abamenyi bagusie engima okung'usana watogete ase abarai gotwara chinterest chiabawao goteba ng'a tigeiru kia abanyaru abande bagoteba tigere Nyamira keria nigo turatebe kiarenge epati embesana ase omogusi ekiegera nyono omorai bwense natware tomogoko ase eng'encho okorwana kwa abagusi erinde kwairisha okoreta bwango kwe university ase gusi igo abarai baito bono nyore bachiete ase taro yao bagakwana enkwano yamo bagateba ng'a tigeiche tigeche ase gusi ase eng'encho ntotagete chi university nyinga ase gusi no Kisii county ntoisanegete na gotware university ya Kisii yoka ntotagete naende university endera agende gosengo chi bomachoge gosebo chibo basi erinde abana baito banyore chisemi ase nseito ya gusi anene naende eketo kwanera bono ase university gochikobekwa ya Nyamira mbatebete kobekwa within Nyamira omochando manene igorabe ase raisane ekiegera na into buna bamenyi bagusi tito gwancha esukuru ya sironga esire ase ng'enche okobeka university na batogotenena tokana totebe ng'a sirongera tigeti kare mune national school ya itero abana baito chinyaroka bagosoma erinde erio barigi ase within Nyamira ekwende yirabe kwe university enene ya Nyamira lakini tebatema ase ng'enche gosaria esukuru ya ito ya sironga ekina kinda akwanira yes ekiro tugendete gukwanira yo abarai mbagendete guchingira anana na bono tugukwanira ekiro tokwanira mangana yegeti abagosoria betimu ya Shabana bakaegwa eira na
kwani roburai buomo oske William Ruto anomono kero kuligia mangana sports imenzi ya Kenya asa chinga chintangani na wanda atakagotebanga ngomo begere egidore asengencho asa mangana sport na mono buna chakire korokia wetra se chikosoli chiaba denge je chan chiakorekanete asense ya Kenya na Tanzania na bokoranga wetra ase motivation yae wetra ase etoken eliarwete asaba gosoria yaretereire obuya bochase ense ya Kenya twatwa romogoko asengenche abamura baito bakorire merememia asengenche okoenekia obobui ase chigosori chiarenge igo nintagete gotebanga ase chigosori ase bono ngokwana buna bono tutagete gotebanga Ruto esa kare tigatebi gunga twamoire okoboko ase genta akorete na ndagendere gokora mono ase tari ase sport chia soka chioka akore na ande sama minyoko akora ase netball akora ase volleyball akora ase hockey achumurise sport chionse amotivate buna motivate tia bamurabari amotivate abagosori bande bonzi ase Kenya ngima bono tuira nenka asa mangana ye bus e bus go jase sabana negentekia atebetenga nyuma yo mochakano OKPL bono gosetaraera amatukare musiga ekininta kitakoene kia asaba gusiba itobonsi nge basi ngoche ekiagere kinegento ke korrekana omojimbo sote mugrango na confirm tinga bachakire gukwana no mo omonya viasara bachakire gukwanire edile omochumbo mo sauti mugrango ino mokwanire ndende bwe serikali asensemo ya gusi weikera nera atebe buna goteba nera asamagani ayo omonyene egento tagete koina kinkeringa e bus yaro weikeche no gocha gwe bus negente kiasenge njeti with is communication and movement yaba murabaito basha bana ane kagirete bus ni gerabe bus yengia era akonye abamurabaito asengencho yokogenda korende naende tatigira korete bus yoka tigakonya naende timu yetu ya Sabana asemanganande na anda aba motivate no yaba akimupira bali erinde na barabwo ekere bagwa ku mupira baruranga eke no mupira no bwate efariu asamagimabo na kubarige tichigasi mbia mwana sana ndaga nitogende ase omotimo komokeri ndito koira na tunyare kogendera kora sensemo eyo mbia mwana Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda bana mbale njara ayo mwaro karugetanda bana mbale njara uzito somya bamuraba chikuya mandege uzito somya bamuraba chikuya mandege Ndagira njane gwansabuna iyero sirine Riziki Caterers. Riziki Caterers ngorobare obukoreri ubuya asachinse mubuna outside catering. Asemeyega buna chinyangi chionse, chi birthday, housewarming, chi anniversary, chi get together, amatanga, corporate events. Kokorabare nankoena nabare obukoreri asachinse muboyego buna decorations, chi ebirogo chimesa chikeke nabo igonkuru barobokoreri bwa public address system yobagotoka mbarabare ne skuru yuboroso ya jogo samange bakresimyase namba 0797119986 Riziki Caterers ubwansu bwendagera. Mama Rosa. Jirani. Mama Rosa, nimefika hapa kwako. Karibu sana jirani yangu. Naendeleaje? Tuko salama. Mbona mzee analala chini hapa na analia? Mzee analia, mzee ni mgonjwa. Mzee amekaa
nashughulikia yeye, nimempeleka hospitali, hata sasa anashinda ugonjwa wake, nimpeleke wapi sasa? Sasa shida ya mzee ni gani? Huyu mzee hajazeeka, shida yake ni gani unamwacha hivi? Mzee wangu mara ni mgongo, mara ni kifua, ukikuja mara magoti, mara miguu, hata kuinua hivi juu huwezi inua. Sasa nimeshinda nifanye nini jirani? Wewe usikii hata redio ikitangaza juu ya hospitali inaitwa Nuga Best. Nekene inyagitari ya Nuga Best nero yuka ewate okubwa wokorubu wenya wetere chimashini chekerero kurwa sinseri ya South Korea. Nuga Best niko babire bako wenya amarwire ao ayuagendere ko bagagucanda mwanya bantu unabono uburwire buri bwa mauga yani arthritis, uburwire bwo mugongo watia ulcers, amarwire yenda onsi egati amarwire ande niko bako batukubo wene buiga bagutumeka chimashini chekerero niko bagutuka imeyo mu cy'ubusungo asamagacho auru tawa sirirongo lya kabere eyiberange nebengi ya Kenya Women batari rero Nuga Best gotanga mbuya kubwa kugwenia ngora mugaka ke na kigweto mugaka okora tindi bobe obo mano one kero kwacha ono gotarangwa konyaro tano no goikaransa ngwaro konyaro goikaransa mugaka aiga ni gore senya getari ya Nuga Best na ande ngimwacha kwa nkolinya gitari kaki oruti na itana ni gutinya gitari kumanyika na mente kaki abana bane uchisindani ntungiro gutungu ni gombali rukubarwa kaki nimbe ayo mugaka na getari yitu nduri ko rusimanyinga nduri ko kobara nduri ko kobekera macho mugaka etu ko bwene gwetera samari ko itana no ndaya muntu menya bunu ikaranse kana mari ko ikaransirete amario gana rago konya go swa senjera yo mubere erinda go konye ko bwene mugaka na bono tukware konyara gutara mugora yari ndiarete amario gana rago so mugaka ago konyo mugaka go konyoro sami kiera mbuke kabisa no mugongo mugaka yo ni gubuya igesi ndu senye getari yitu ya Nuga Best nduri ko bara nduri ko rusimanyinga nduri ko bekera macha ndo se mugaka etu ko bwene gwetera senjera yekerero aso gutumeka chimashini chito chekerero cha Nuga Best mugaka buya morle 안녕하세요. Egena Nyasaye tumia Nuga Best ebintu binde byonsi tiga na Nyasaye wekata kurai omenye naenda bwebuya n'obusale n'obwato mubirugo bwere tena kaiga bayibuli bane tenwe kera mitini ndoto na tuwe clinic kyo mugaka ne kyo mongena na bahira tenwe kurumba gorera machine ye mati nanya ko bahira clinic ya arthritis igongo bahira tuba clinic riyo korana manyinga bara manyinga buyale ndo buyale mwaka na wabo chaga orani uyana agocha kwe Nuga Best inchu naye bwenekerie obuwenia bwekene Edwani yabugire ayo mworo karugetanda Edwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamuraba chikuya mandege uzito somya bamuraba chikuya mandege ndio mwancho muri twani yagetembe ekera otokende tukurigereria chira chiri murai wense anyara kuriera omugusi nene muno egati ya magenderaria tebete na chegwikirania magega ya omugusi kokora gosigati ya barai na bwega bwatani okora gusi kokora etaro ya bene bachiasi amagacho state house rituko rejuma ewiki ya eta na ekeronde no magenega studio tugende tukumurekera engane umugambi umaite enganega abarai bagusiekera ko bategerera ndobata bawakilishe bonse bakuruchi county ya Kisii na bwega ya Nyamira na bwega ndobate gati abajumbe bari bakorega sino murai wense I think kero kwara gutegera chinkwa na chavo bagorokio mogoko kusini ko bagotogia serikali lakini atoka nde isiko gaiga ndobate gati abarai bari barabu kuse barabu bara itaba goteba tuta ngiora kwanere mbia naenda se okoligereri uko bono asensema ya Gusii na mona sabarai bono iga na batora tebe tore emirenge bere
Mbaleo wale asomulengo Bwana Fred Matiang'i na abande mbale ase omorai bwense Mosike Dr. Ruto. Igo okorokia kwa omogoko ase abarai barasomulengo Ruto ekinegento ekiyesi bare naende ekinegento giokogokia ase oria ore omorai obo ekinaki kere bakore ase chingaki chia bono ase eng'encho nchera teiyo bara ase omorai naende baorokia ogotaisanika gose ogotagoka ase eng'encho okoba kwaba ororo mbabwate esababu gose eng'encho ya okoba kwabo na kero kende biri kero kende abagusi bande baroche ng'a mbireikeraniwa ase okoenekia amagendera ase gusi barabwo mbaroche ng'a aenekigwe kero kende ase chinsemo chiabo gose ase chinsemo chinde igo okoba kwaba ororo gwoka nabo gwatagete omogoko ekiagera nyore ekere bange gokwana ekere bakwanete ekegusi batebetie abanto goka egera omorai arore ekera omorai taikoigwa ekegusi igo baorokia obosio bokogoka nari bara ebinto birache neiyo aina amang'ana amaya ase abarai aba baito abare ase omorengo Ruto ase eng'encho okoeneki ng'a kero kende bamogokirie omorai erinde bang'use ebinto gocha seito okorokia kwa omogoko koria ntomanyetie ebaragoke goikari ase ekere bamenyete ase ense ya Gusii omogoko obo nigo oraikerane ekera amang'ana aya 10 omorai bwense aruete araikeraniwe oyio oraba omogoko obo omonene ekiagera eratoke basikoire ase eng'encho bare ase are okogoka nokuya naye tokogenda ase omonto ekero ogochi gosuma ogende kobitete nimanyete ng'a abanto abange bachiete ari tari bonsi bagogete bare ase omorengo oria naki abange baenkoba coach diagera bagoke goika babeterigo babe stimulated kogoka ebachiete twenkoba abori bonsi nabo yengo tokanga oyo mana aro tabegeti yanga yenyange uno morwoti eri arangeretie abantu bari akanyoro yo matabegeti yanga yenyange lakini ase tutego some birengererio bonsi mbachiete ari ase sababu chiabo echinde chingiya echinde chogotamanya echinde chekene iga abantu mbachiete obabwate chinjira aba abande mbachiete etaro na gwateba abande mbachiete ase eng'encho kanyore gento abande mbachiete ase kanyore gento kiomono abande mbachiete gotaka koika amagacha state house ekine gento omonto agwikerania ase ande mbare bachiete bari ne ekerenga keringa omorai atari wanja atoretera amang'ana ya Gusii mbare bachiete bare genuine goteba babwate omogusi ase enkoro yabo bagoteba ekene omorai gatorangeire tigarete ebinto ebi ase Gusii yaito mbia mono omoncho omorigereria ase eng'ana eyo nigo oranyora oroboti ase embeo buna egati abarai abawakilishe abasubati korwa ase kaunti ya Nyamira ya Kisii nabo egati abajumbe banyarete gosanga ebirengerero biabo kero barenge ase amagacho a State House. You have vindicated us because kila wakati tukiongea na wananchi wetu tunawaambia serikali ndio iko na maziwa, ndio iko na maendeleo, ndio iko na ile nyama ambao watu wanakula. Kwa hivyo tulikuwa tunaambia watu wetu lazima tukae kwa serikali mpaka 2032 ili tuendelee kupata maendeleo. Kwa hivyo siku ya leo tunataka kutangaza ya kwamba rais, tunakupenda, tutatembea na wewe, tutafanya kazi na wewe vile umeona vichwa na macho yakiangalia kama yale yangu, yale macho kubwa. We are so happy. Yale yote ambao tuliambia rais ameyaongea hapa. Muende muambie watu all elected leaders ambao wanatembea na rais, yale maneno ambayo walimwambia yote ametupea leo. Asante, Mungu awabariki. Tunataka kukuambia we have you. We will hold you today, tomorrow until 2032. We will walk with you until death do us part. Wasenaki. Tunasema harambe. Harambe. Mimi kama chairperson pale bunge, hii maneno yote rais ametuambia nitafuatilia, nihakikisha ya kwamba iko kwa budget ili ikuje, si ndio?
Rais yangu ni kutoa shukurani kwanza kwa hiyo barabara ya lami ya Bondeni kwenda Magombo ambayo tumekuwa na marais wanne, imechukua rais wa 5 kuweka hiyo barabara lami. Ngakero mo president Onechi Nkobi. Nataka kukushukuru tena kwa kutoa kile kigingi kilikuwa kuanzisha university ya Nyamira. University tunayo hatuna? Tunayo hatuna? Ndio sababu tunasema William Ruto. Ile inataka kukushukuru tena kwa kutoa kile kigingi kilikuwa kuanzisha university ya Nyamira. University tunayo hatuna? Tunayo hatuna? Ndio sababu tunasema William Ruto. Ile Mheshimiwa Rais, kuna watu walikuwa wanatuuliza mbona tunakufuata. Lakini leo hawa wananchi viongozi walioko hapa wamejua sababu yetu kukufuata ni gani. Hii University ya Nyamira, His Excellency, watu wengi miaka mingi wamesema itajengwa, lakini haijajengwa. Chini wa muongozo wako Mheshimiwa Rais, hiyo University ya Nyamira sasa itaonekana. Mheshimiwa, ise gutuka nga chire chiga chikira niwe onye koro chaparai bagusiba koro kyomogo konganiga aseira ise gutuka nga namagendera akorira boikirano inki bale gocha gusanga abarai baito bagusi nabo gukumia abando ise korigereria ase obosi bwabo okoranga na mangana baengu kwana kero kenda sengencho barenga asaria naende wekabangu kwana egento kirago ky'omugambi buna kero kende na inche nare nko base bunayo nabo kwana egento kira appropriate aso mugambi bwerituko ekogenda ne mood okwana ne mood lakini nabo kuligere inga facial that body language muna yomo olyokwana litangani abakorora kero kende akunyara gusugumwa asenga njogo teba kiriago agoteba oyo machiko kwana akorekana nabwate body language ekomachi koba elia genuine no yo kabere lakini era akorora gotenga until death to us part ingabona ngata kete komenya mwaruto bakaba kunere igo abakoranga lecho nabwate mechanda bona nyabachiko komenya bakama kweli abatanane asengenja makweli ora ibagusina okumia ne ebona ende gento takete gotebanga omogoko baoro gete no muya asengenjo amagendro yese koine kwase gusi na barabe ayengenchenene kolende muno mo Kenya amangana narande abantu kero kende batebe nonye ekero kwabakoreira amaya igo omorai bwense nakore emeremo emerito ase eng'encho okoega abantu nakobareta ase ensemo ya epi erinde bamotwara ase enkoro nana berachi kobaraisi ake ekero riori akorera amagenderera ase eng'encho ase gokora ebinto ebionsi ebiatebire muna bono nakwanete igoro yepara yaito ya daraja konye twara etware overbus atware ebinto buna ebio kero kende nabo birareterere abantu kumwanja nabo igo amang'ana nare kero kende naende atakwanete ayarengete abantu bonsi buna abagusi na Kenya engima buna bona amang'ana y'oboremi amang'ana y'oboremi bwaito nabo korora ng'a usiga factory cha barai bakwanira matuka mange engane iteato iriando bakwanete amang'ana factory na mono aseng'encho gwakanwa kwa abantu buna emesara y'echikawa n'echae nabo konyoranga ntobwata a lot of disparity aso gwakanwa ase chirichoni awao chia Kenya buna bono ise koenda chinsemo chia boikoyo na bosigisi nabo ranyore ng'abantu chibonus chiabo bakuriera igoro kobwa iga seito gusi noane chikawa bono gento bune eki barai baite bachiete bakeba kobikwanera ase eng'encho ntobwente gotwara equity ase ogwakanu kwa baremi
asense yaitu ya Kenya regardless nga yokorwa temine tinga ekawa yaito gosecha yaitere embe mono kubwachi chae chichinsemo chinde erinde twakane rwanse barabakane rugoro egente kinimbe betego kebeka asengenje bachete ku represent abantu bonse bagusi na mono abaremi omuremi ekina kyo economy yaitu no ebwaterere taso burimi negento kende bebete na mangana yo wakanwa kwa bagaka abantu ababagoto yabeire mu chando monene aso ko baka na jibes chiri na twa akanirwe kurwa se chinga kicha uru ase bono igana bakonyoranga abagaka nigo bakorera nabangi nabagotu asenge nchoko tanyora ebitoki byabo biri bakairu angakiro mutienyi mbiri koine kiwago jase bare asenchire egwenerete nabo igoli ngana linde naende ndatebe lingana lyo mochando sha rojo na ya bete ega transit from NHIF to SHA na babwena tababoli amaboli na kisha ego kolemeremo naende na ki ebitoki byeito biri byatigarete NHIF esenge jokanya twakanire twagakanire faithfully abande tugakana ama tukomotwe akini riba go change go SHA tugajaka zero igento bune kyo nabo mugambe bwense asama skani amanene abwenta koboliwa erinde tumanye ngaki chibese cheite chia nyura mache gose etokaga cheire na nto chego chegwe ngakigete kera bono SHA etogwakana oboya naende bono batobekeire oboli tobonene asonge ncho gwakana SHA asomwa komogima oroche nyoro monto ga gwakana muna bona abange ba gwakana 650 every month 650 times 12 na bakanya 7800 nga yumuntu akurusi chibese bunecho omuntu nse asenge ncho ko ene kinga orwaligo igotoro chinga abantu ngochi gosiri baramagima asenge ncho SHA etaliko ba favor gose etaliko ba korabia amangana munayo na arondoche na arabwene togosingatiwa amana linateba lyogoetia amangana SGR ase ensema yaitu ya gusi ko ene kinga chia bukato na matoke biatirire bwango gochi Nairobi ekero gukwandira SHA watebire nganda ke umonchwa Kenya uri gwakana chibese chiga ngo bare buno yo kunereriwa na bwigo ekero tugire buna nonye asero gongoro gusichinya gitari ne chinyingi cha beri chikora gwe viara gusechinde gusie ko chinde go keigwa amabaga ribaga ryo konyoronye yarenge level 4 go cha level 2 ekiagera babere ba ukuruma chibese chiga cha SHA ana kene kira bekira serikali amagoso onye ke gutuka ngabantu boka chinya gitari chioka abantu bari faithful kwene ke buna chibese chigo cha chigo kore mirimo boikera no gusaba roire nkonyora bare services gotatiga gusaba mo bono serikali bwate nsemo yaye gokora ase okorigereria obwasio ku bobokoreria sinyagitari chire sense ya Kenya na chinyagitari na change bwate nsemo yabo koene kimbi mbabwato bumaine bobokoreria obuya ase ngencho engeri bakanyora kurwa NHIF totiga bono SHA sengencho SHA nigende kyao NHIF ntomaete nga asichinga kichare obokurumia banene mbwarre kana tasinyagitari gete chichi private asengencho kero kende abantu bakalike irunga ose mbatangire asichi ward batali asichi ward osa abande bagenda kubutera chi ward batarwaleti erinde balike runga bakanirwe yani barwaligwe erinde chibese chana chikurwa NHIF bono gabuna aronda tebenga aitaria magoso yenyagitari echo aina magoso ya serikali asengencho mbabwate chinchira ao wetera ase abaringori babo gose abantu ba intelligence komanyana kichinyagitari cheito chigokora emeremo inkirende tobekerete bitengo bya intelligence nje ninkoleta mangana criminal investigation na kiye kingo kwanira igonga ntubwenete gotwara chinchira chogo ikera ekigara nabo turatuma montaria akorerwe gento bunekyo kemorekwe kemanyunga na bagokora iga erinde gente igitangu mapema igona bekorekana nga taichinya gitari choka kero kende chengo kora mangana ayo nchia bwatiranite nainde na bantu bande baime be serikali eya NHIF asenye chokoriana nia serikali na monekere bakoriana nia serikali nigo bakoriana nia omwana inchi yokorwe bango ase serikali nene igo tirigo kwa na manomo byo SHA enaira nago cha NHIF nera yabwate bituke bye binge lakini ase SHA
sha buna sha eise gokorerwo buya naende robererwa buya na bera akonyo mwananchi mbale bakonyekero nande mbale bakonyekete kia nindo cha abantu bagokonyeke kia nimbwata abarwaire bagokorerwa dialysis ange kabira ase week egento bageko bakonya nsha igo sha montera takong'aina ng'a teringiya nengiyere korende transition yari yakorekanete korwa NHIF ocha sha nere koleta sintofahamu ng'a ekenkieke chibesi chinde chintikari ng'a chiete gose na kiba tato transfer chibesi chigocha igo sha era ngokorere gasi gototigarende tigo korase chinyagitari chionsi echikoretere mochanda abantu bande ase okwenda kukorwari wasinyagitari chiri chitari gwanjera sha. Yes, na rigire buna chigazeti chiri tuko ria rero echimurikirete amang'ana insurance amang'ana medical covers and muno ng'achi kampuni ichinene nkonyora omonto agwikanyagitari na wabwate insurance lakini oirani gukorwa ase chinyagitari andake kwarora yega kagokorekanera abantu umanyete eyera abe egento giokogosa okonene koigunga abantu nabwate medical cover yae lakini chinyagitari chiakana chinyagitari nyale koba chigokana yes eyera abe obokurume bwa engencho egoro ase engencho insurance negento kwakanire ase obogima bwao bwonsi naende obegete ng'a ogosemeri kwao nokore ekero kendo oranyora omochando bwa afya igo egento buna eki geise koba ng'ango gakorekana kere gose giakorekanire gose kiane kiu giakorekanire nigo eraba okogosa okonene na ebirere ebinene ase ense yaito ya Kenya nabo igo koroki ng'a ense yaito obogambi bwayesinyire nabo igo netagete omonto otagete gofix ense yaito erinde totwara oboene ase ogokorera koene kia abantu banyorire haki yabo ya kimsingi na mono amang'ana health igo insurance ebe tendwarie naende kinkonye gwakana igo nabebwenete naende nyeire ase okonyesoera mbia mono sana tugukorera amang'ana eyomoroberio o last mile connectivity gose amang'ana ye chistima ase gochia ase chinka chia abantu gochia ase nonya chisikuru chiroro chitabwati chistima gwikera amatuka igo gusi bado ase narare gesunte ng'a gesense tongo abantu batanya konyora stima naro cha abantu bakorika korwa chinsemo chichake gogima ate sogo Mheshimiwa Chavete abange bagakura chinsemo chiario mali bagotebanga kero kende stima teraika na abande korwa chinsemo chio mogonjo rwo chimaria batebete ng'a last mile connectivity tirabaikira igo ase binte biya omweshimiwa rutarachi gokora no goikirania ng'a estima yasoire ase chinsemo chionsi chiagusi na ina bera magisia manene ekere abantu bonse baranyora obora bwa chinka chiabo erinde banyare koiraneri ng'ambi ya mono ase ng'encho ng'e etara yabo nyareta kende ase omogusi igo nintagete kobeka ng'a tiga Nyasaye akone enkoro yaye atoretere stima kerase eyio ere haki yaito bono ase ng'encho gochimoturane gochigotwara tore chiaki chinde tutabwate kera kare ntwabwate chiaki buna chistima bono tutake internet no ase kenyarogati emiaka gochigoche kegere bato bekeire ebyonsi ngirande getikare nabo ige gento kenda arache koinyora no gotobekera street lights ase chipara cheito chia chebinyoro byaito ase ng'encho koene kia security ase mashinani tigatobekere chitochi chiri chinene murika mwisi chiri erinde erio obora botarabe kuchipara nchiroro chisaini chikube kubora buho chipara na chitogoteba ng'anto bwate utepetefu katika barabara zetu na chirechio ebyo ebire image promise ya yatebete lakini rende echini gotogoso anse torigia ababunge baito na ba MCA baito bayane kinga chibese chaito ngokutumeka chire bya nakie kina inje ngorerie keroge kyo seneta gotebana ki kana chira Nairobi nkora mang'ana oversight koranga chibese atundu goja county chaito bono ngotumeka chire goikirania ekerenga keri chiabekeretu nekerenga ikiabegetu nkeringa gyo kwagacha chipara kwagacha chinyagitari koranga bani ba ICD bakanirubya korekana nga agriculture extension officers babekirubuya banyorero chipikipiki cyabo cyo gutarira erinde besende tebage koibwa gosege gotumeka asenjere tabwene gutumeka
ekiona kingo chigokora inche muna Josephat Momanyi Mobagi omo senator uganyereire ase Kisii County. Mbiya mono sana na tu kwanda se amngana yabasae o murai wense akarira ibono kuchase abakenya bonsi musae atoke kurasoro gukora gusikura nse mochinde chose mensi ya Kenya abasae gwetania chiribu emie yamo mbachikonyora obokonyi kose ngambachikubwatu kangakora kira ase ward mensi ya Kenya murai wense akarira buna abasae kose mbanyora abasae abasae 52 abo barachikonyora 50,000 echo chiko chakia gose kugenderea onchoreria obokoboke ase chinsinyo chose nabwaga kwanira abasae goiso anania ase kwenyorera chikosi cha muboko moncho murigeria robotiro onasembeo ekero toko genderera wale vijana ambao walimaliza form 4 na hawana kosi yoyote wamefanya, either umemaliza form 4 ama ulimaliza form 2 ama hata ulifika standard 8 ukakwama, pia lazima tukutafutie nafasi, si ndio? Kwa sababu ni watoto wetu, ama namna gani jameni? Si ni watoto wetu? So sikizeni tena, we have another program ambaye tumepanga inaendelea saa hizi nikiongea na nyinyi. Tena urudi hapo kwa *254# ujiandikishe. Hiyo program tunatafuta vijana 90,000 vijana 60 kutoka kila ward, ili tuwapatie training for 1 year paid for by the government of Kenya. Hautalipa chochote, na mbali ya kukosa kulipa chochote pia tutakupatia 6,000 kila mwezi ya kwenda nyumbani na kurudi, kulipa nini hapo, kuhangaika hapo kidogo kidogo, lakini uwe unafanyiwa training. We must have a deliberate plan ya kushughulikia hawa vijana wetu. Saa hizi tukiongea hapa tuko na pesa ya kusaidia vijana 100,000 kila kijana. Tunataka tumpatie shilingi 50,000. Vijana 70 kutoka every ward in the Republic of Kenya. Vijana 70, na tutafuatilia mpaka ward. Vijana 70 kwa kila ward kwa Republic of Kenya. Tunataka tuwapatie 50,000 wale wako na biashara ndogo, ili wainue biashara yao. Mheshimiwa, au murobero yunase abasae timetinga eire iganda ke abasae timeti tinara reactions cha abasae anamono tobwate merobere buna bono merobere kazi mtaani tobwate amangana ICT abs na boigo to kwanira asabasae tobwate murobere yegonyota lebinto binde evinge ebyo murai wensa kwanire andake korengana buna aye kwabere umurai ase kwabere n'abasae asamutuka mange na nekero kurigereria abasae mbale andake banyorire babeire beneficiaries kora semerobere bune tingota banga nimbwate statistics chisaine asinge jogote banga koene kinga abasae banyorire kerige gukwanirwa kurwa somurai bwense, lakini ndatote banga abasae nabo abange banyare ko bagochandika ase ng'encho bagokora skuru tibakonyora ase bagosoa na mono konyora enjera yo wekonya na kwanete gento gikoroku ng'areba mobility gorusia abasae kurwa sense ya Kenya na kubaira ase chinse chinde erinde koine kinga banyorire emerimo bagokora nabo igona batebete ng'akero kende abantu bachirange chiribu 430 kurwa sense ya Kenya na ayo nabo aro yo gukumya sana koranga abantu abange engenje ibachire isiko tutamanyeti na kero kende tutaigofirie nambe igose yekene gose 430,000 n'abantu abange etoke ng'abayirirwe lyori Kenya mbuyere igokoranga abantu babaire empowered, lakini nabo kumya seng'encho nyo ase nkwana yani gatebete ng'a asa abantu abo abange bachire
nabagusi nga abagusi nere county ere number 1 ase Kenya ngima koira abantu buna busiko nyore rende bairiru 430 dio koranga nyamia 150,000 baruete gusi nyore gekare nga nintu tutanga ine kerate no manyete bavire fata tukurase kile anga twaro rabange nande gusanga twaburirwa abasaye kurwe binyoro tukumetinga yabasaye bachiete igo agateba nga Kisi county nero number 1 Kakamega ikaba ya kabere na Kiambu ikabwati ya so bagateba na bera abe namba 10 ga iye korwa washinike igo nabo tugukumia lakini kera abenga emiuchise ine koregete riorio umurai bwenso temire gukora imirimo yae biya naende igokoranga omaeta abantu 430,000 ekere bari iskaria igongo konya bari chiabo gocha nka ekere bagotoma remittance chibese chikoira na gocha se asense nabokonya chene kiria magendero gocha asense ya Kenya kurende tinda igubi monye bikoro kinga usaba sabange buna bachire kurende entoro kiwe edata iyo nga naki ekonyorekana nabo igo nakwanerete muna kwa igure nakwana igoro ya abasa 50 yani 100 atebete 100 ando tebe 90 igo kweba no kwa manya abantu 100 na 90 na ando tebanga abasa 70 kirege nyona ando 60 igo okweba na bokore 70 kire wole na ndebo na chote 60 lende igo na bokorange bintebyo nabo okonyanere bikumosireri yake lakini etuke nga abantu buna basoya style 254 eri ateba hash abana banyare gochore bintu buna biria baina kigukoyegwe chiribwe cha 50 na ende bayagwe ri stage yo kare bagende training chikonya ko bakonya aga na agaria erabe biya sana kurende okoteba no negente kyao no gokora negente kyao kurende bone gento ko imise vijana nkeringa asengencho star 254 hash ikinegento gya Kenya na agento kya mo Kenya onde bwensi tigango bageteme asengencho ko ene kinga konyora bari chibese icho ekere batanyore na litura 10 inganke gosekiaba kurende abana baitabasa mbabwenete ko ba empowered elinde libanyorerwe chikosi cha maboko na mono ase chitifeti cheito chinyare kobekerwe ebinto bisaine byo gokorera emeremo na mono abari mu baisaine ase ngencho ko ene kinga abana baito banyorere emeremo yaba ya maboko iranya ko bakonya ase ngencho kwenyorera nyuma batari kwa chigasi cha white collar ase ngencho yabere na chire chibutuboke ase igo abana baito tibanyara ko babago siereria emeremo ya maboko mubwatane nenkwano yo murai bwense Dr. William Samoei Ruto asengencho yoko bata star 254 hash mororengi kirema abo amuranya no boke boro erinde tunyare ko bonja mbe bona sana tu kwana lense mo ya barai korogusi abaseneta na boigo no nyaba governor ngaire tu semba ba koreteta tindo chionde okorete tare igo chio andake barabwe bare ebirogo babwate bire binene fatari kunyara kwanda State House ogo tarika kwa bororo na bera abemba abwate chisababu chiabo chogo taiko na no weka etare ya State House se omo umana siasa ne bwate repercussions chae asengencho abana siasa bakisi bono una totebe mo senator itokisi moro chenga nero mo kwane lyo manene Dr. Fred Kengo Matiang'i itinka getinga ngo ikale ngaro no asengenche yen esababu eyo omo senator yani omo governor ito Simbarati na era uranyore gose tarenge Kenya narenge jinse jaisika asengenche ko ana kya magendera kisi utoligeria abantu chi investor gose nera taramanyereria ngayare asengenche picture yoko baria na bera akoretere ogwakwa sekisiasa asichinga kichamoto igomba arenge very careful asoko genda ase ngabunaria korunyamira naro omogaka odio mogotu oito omogavana omuskia musinyari omuskia musinyaribo tarengo ikaria asengenche nera na bwato musmamoye asengencho yo murengo ekegera nere ori na Fred Kengo Matiang'i igo mangana ali tango ja como tare dina kwanza an korre kanona na ba creo que na ba ngoja kote utabe ke tianga yenyangi
No, yo kongo bonare ngali timoro chinera. Kongo nera koranga omalengo ino ratonko manjira asingin chokobaria. Igo ababe te careful. Ogutabaroro okwabo mbichaki okoreta somo gusi. Ogotaba kwa baroro ebicha gokoreta somo gusi koro kingo mugusi obere machua kisiasa. Ta lazima abogoliwe na koirwa andons. Na ba omonta gotwara umusimamo asingin chogwancha gokora keri arigete gokora na conscience ya yakomotebia. Asingin cheyo na bakorekana ngababere bakinire kisiasa koene kinga na barati goikana emesangirikana yo morai wense asingin che yo musimamo obo okisiasa. Mbuya muno sana kwanera aye andake ekero kurigereria bono asa mutukale busio orugongo orwa gusi in the next 1 year na kisiasa ya gusi erabe na boigo nonyega after obochori what do we expect buno mu gusi gusi ase chinga kichamo tukire motwe etobwate a lot of uncertainty. Uncertainty inawenga ekike gokwano bono nabokera kwano enjire ngao gochakira omwako gocha. Nonya bali bagotenga ase bagotenga gocha na baratenge gochao. Bali bagotenga ime ya Dr. Okengo Motiangi mono na boranya bagochenje tune. Nande bali ase mosikeruto bagotenga mono ime nande baratenge tenge ngao ase ngenjo yenkwana yerira bali agusi. Ase igo siasa ya gusi na tebenga what a lot of uncertainties na mono egento jena teben keringa wetra se chi promise omoske William Ruto arwete there is a brighter future chi se goikera ni goikero mwako gocha na bokisira tware face ngao asengenjo era rekane nga yakolerwe bintu gete nonya byasukumete gwetera se pressure gete lakini gusi ntwetogerie una chaba oma beicha rekanire na intukisi neto kekebwate omosaso kogete gwetera se development rakore na development yecho etorache koiraniria omosike Dr. Fred Okengo Matiang'i ambe yamano asengecho weso ogetie asengecho pressure yao tukanyora magendera chire gusi na chiakore nago chikokora gochimotwe lakini era okorire nsemo yae asokenje okoene kia magendero muno mosike Raila Odinga asogotena kwaye aene kia magendero asichinsemo chiaroche osichiabogere mate igo ogoteni waito monto gusi kwaletera ira magendero asenseite ya gusi. Yes. Mbuya muno sana obomo gusi abaraya baiga bona bago kwanaiga mbale baraikaransa bakwanenerio gerimo bona iga se bona bona to kwana iga abaraibwa bagusi mbago kwana asobomo asengenje bona bagusi na batore turatebe tore arakatatu asabaraibaito abaraibaito ebare ensema entangani ya Matiang'i ensema ya kabere ya Ruto ensema ya gatatu mbare simaraga baroma ete ba bale igato na bande bale igato lakini mbaro bawe identify na maraga kia maraga na bwate timu yae ere ese ground igonga omugusigo cha gotoka amabori karanse erinde tanyore enkwane yemo na bera abegetiro nyore igera chikoba aororo gochigukwana muno mugusie enkwane yemo ekara chibunge chiabuniro akitari bona ekiagara bona gatoko biosoro ai karanse bajake ko reason no nyonga asama ngana gite ni go bara reason ekera bunge ya siekiro kero monto bona are na freedom yae yogo chora inkiago kora lakini asibono asengia loyalty eri yabo omonto tatagetia igwekane kale uchimoina etoke mbaro asetio mugutano yamo asengia ko ena kyo bomo mugusi ine threat asekan ase serikali karanste kero bono igo ntaketa gotebanga obomo mugusi ebore at crossroads nyondi kuchitwa bwate abantu babere bo oyomo bweka korugusi ore Fred Matiang'i tutabwate maraga dio nabo yango chakabara isia kera kiri bono ntore arakatatu ase usi Mbuya muno sana kagiretega
timbo atienda mangi achie komento tatige enkwana yao oyo mwere ngana yao andake na nabo tumanya inkikiragira umuntu twara oborori boko gani gutwara kora abantu meagusi osenki gawo ko moyo oragani ko bomurai ase orokungoroksi Mbia mana sana umuralia ase ngencho yokombori nkwanire oborori bwane ase ngencho okora abantu baito ime ya Kisii County enje buna Josephat Mumanyi mobage nimbwate endoto ase ngencho bwanje no bonne bw'abantu baito bagusi na goteba nga ntobwene gutwara oburayi obuya oburayi obwata mangana 5 mbegeta ase egeswaire ase azima zangu ti agenda cyane kinene cyoko bwatani gusi amangana litanga ningoteba amani umoja upendo uwazi na uwajibikaji lakini asa mangana yonsi pi eliagati gatirire upendo abantu bagusi to nyale ko batugwanjana ekara twanchanire no mugusi diolinto twale esauti yemo na ende to nyale ko negotiate buya asemesa enene aliegoro igo na inche ntaketoteba nga muna nyasandaire na asengincho ya preparation yankoreire asengincho yokobomorai wetera no ekero kende ase experience kia nesiko na mono ase andaire wetera ase ogosoma kwane kwa prepare asengincho kora omogusi asenjire wenerete ekiegera ongeire echisemi echichira echire preparation yengiya asengincho kora abantu baito bagusi bona muna bono na wata ini mbate bachelors of theology umaite theology wana montonga mo bishop monto maite nyasa ekaro yoborandi mangana yoborandi igobono monto buno yo na bwate nkoro ya mwanya bantu ekere ngokorera ngomokora mne ngondi yane nkora ya nyasa igona bonkumanya na bonkotwara obwoba asenge nchukura asenjire bwenete ningoreta samangana paprika postgraduate diploma ya education na masters ya education echigo nkonya kumanya na kisemi cheito ensema ya gusichira nyale ko bachikorendwa nabo igo ninkorete postgraduate diploma ya public administration ejigo nkonya mangana siasa igo nimbwate siasa asogosoma kwane nabone nanye bekire in practice nabo igo ninkorete masters ya kabere ya peace and conflict studies ejigo ene kinga ninyale ko mugaya ni umuya asegatiye mugabana no mosenata naba bunge bande asense ito ya Kenya na mono ime ya gusi nabo igo ninkorete human resource management une diploma ejigo ene kinga ninyale ko manyana kya bantu bakoba recruited go jase account yaito na ende toene kinga ndobwati cost workers na ende na kibagotene na kibako motivated ya so kolega siabo nabo igo mwede ninkoreta mangana a diploma in forensic and criminal investigation na nagotebia boibi mbogo chikoba ntamanyeti engineer so y'umwananchi wetera samangana investigation ningana kingo borai bwagusi bwabere no bosera bwana murai umanyeti ase bibionsi wakwanire I think abantu ngo babarabaya until batachikiro gekiga gose ekiro gya siasa ari konyora umuntu nonyore ngo murandi basininga nkikiabete oya agatera kure kanise metuka mwekero nkikiabete umurayo igatwaranga awabire ororokane tengane role gaiga yoraje goto yora kurwase konya twagure nkigeo chikiaba asali I think ribere ndiri go chiri abwata ali siasa yagero umuntu wonjoka igo banonta getebe omwari bwa kerengere mnekyo imbeke oro kerie kiyanga abantu na bawe kana na ase siasa baba yarioka na gokorera abananchi ari abwenente babakorere ase igo incheninta ketego tebanga tinkonyara kunguswa nemenguso ya siasa elinde ntike gokorera abananchi buna chingondi chiane bali mbwenete kora ase ekosi na otebientaga na korete mbia mono sana nekero tugukwana ogukwana na barai bagusi engana yo mwere ana muno ekero tukurigere barai babonega kurasa murai bwense muskibile amuruto nechira na boigo nekero umugusi arorekanira andake natagete kubwati umukondo mungao bo barai entake totebia bantu baito bagusinga egente kenene ase okobomorai no wanja abantu kora na manege ente kenene omorembe muna bono chisegine chinyinge charekana ase chikaunt chaite chibere cha Kisii na Nyamira omochakano bwa ekeroba chali bwa erete igatoka chisegi chinene no kongusana byarekane igonta ketotebia barai baito koene kinga abantu nkoragwa bari biya wekera kwasa turabe komorembe
omorembe norokoba ritang'ani erinde eri ebinto binde binyakogenderera egiantoro chamagenderero amanga ase gusii nabete gagokwasika gose gagotenena ase eng'enchi yogoita na goito chinkundi buna bono Nyamira na Kisii ekero kwaroche ng'a baminyokaneti goika omweshimiwa Mondo agasoka isiko igo nabo okorora ng'a chisegi na chinyingi na bono ase nyoene national government nabo okorora ng'a eyachagete na chisegi roche bono bakagachagwa agatigara isiko igo egento ekenene nkeri ng'a tiga tosabere abarai baito na koene king'a batware uyano banchane batware nkwane yemo bareason together erinde banyare koba bakoire nse yaito motu na mono tosabere omorai yaito Dr. William Samoei Ruto agambe eserikali yaito buya goikera chingaki chiechikura chike totabwati mesiko gatia erinde omwananchi ache gochora omorai sionde gose kibaranje komoirani ebe buya asare kara arwo na ebe buya asare airani omoyioria erinde nditoreta chifurugo ase yaito yake igo eng'ana yao gose okoandalaini amang'ana ng'a amasikani gochase morai onde bwensi abomuya abomo enabo nere egento ekenene togwente gotwara ase eng'encho nonye ebuku nabe goteba ng'a tosike omorai onde bwensi ora ase ekerogo toma amasikani aye erinde erio nario toranyore ogoseni okorwa ase Nyasaye. Bia mono sana. Omonchi omorigere oyo Josephat Momanyi Mobagi. Momanyi Mobagi korwa Kitutu Central Ward, Kitutu Chache South, county eyega ya Kisii negero twasangire nabo igokorigereria ari abeirega ko chiankuma anna muno korwa litukore juma gwikera lituko oria rero kumancho murigire nsemeyo mutokorera murogere bwetwani yagetembe kuroko Matilda Ovaigo tukubatera nere Mike Wills kora ase studio ya kabere pia mono sana kagira kwa bere na inte kuromo reoberio igo chagete bikabono ekero toko kora kolin ekero ngo kuborio kende gotigara me yagetembe TV ikiagera ikigana kikiunga kyo momoksi Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura bache kuya mandege uzito somya bamura bache